Sisimiuni pisartunut isiginnaarluarina. TV-kkut isiginnaagassami matumani Sisimiuni pisartut assigiinngitsut takusinnaavatit, taamaammat una qulequtaqartoq Sisimiuni pisartut. Isiginnaagassatit tassaapput paasissutissat, aliikkutat tusarnaagassallu, taakkuuppullu Sisimiuni pisartut ilaannit immiussat. Aallarniutigissavarput kulturip unnuaq januaarip 24-ani ingerlanneqartoq. Kulturip unnuaq ingerlanneqarmat Sisimiuni ornitassat arlalippaalussuupput. Taakku ilagaat Knud Rasmussenip Højskolia piffissami matumani efterskolitut ingerlanneqartoq. Kulturillu unnuani atuartut kulturisioqataanerminni atuarfitsik innuttaasunut nittarsaappaat assigiinngitsunik pisoqartitsillutik. Atuarfimmillu silataa kusanavissumik naneruusersorsimavaat nuannersisillugu. Takuneqarsinnaasunut ilaapput atuartut qalipagaat inersuarmi saqqumitinneqartut, efterskolertummi atuarnerminni assassornermut tunngasut sammisarsimagamikkit taamaalillutik qalipaasimapput alutornavissunik. Iserneqarsinnaasut ilagaat Kalaallit Illuat qangatut issunik ujaqqanillu illuliaq, højskolip ikinngutaasa ukiorpaat matuma siorna sanaavat. Unnuk kulturisiornerummat efterskolimi atuartut iserluaqqusisuupput qilaammik tusarnaartitsilaartarlutik. Kulturip unnuani sanaartornermi ilinniarfik inukisaanngeqaaq. Ilinniarfiup illorsuartaata ilassutaa atuleqqammersimavoq, taamaammallu aamma takujumaneqarluarluni inuppassuimmi angalaartut isaallutillu anisarput. Ilinniarfiup nutaartaata ilaaniipput Issittumi ingeniørinngorniarlutik ilinniartut atuarnerminnut tunngasunik saqqummersitsisut, taakkulu ilaata Gert Lyberthip kulturip unnuani inunnut isaasunut oqaluttuarisartakkatik pillugit oqaluttuutilaassavaatigut. Gert Lyberthimik ateqarpunga. Massakkut Arktisk Ingeniørinngorniarpunga ukiut siullermeerlunga. Inuit paasiniaallutik iseraangatta aallartittarpugut ingeniørit Kalaallit Nunaanni sulisut. Illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneersut nassuiaattarpagut kikkut sulinersut taavalu sumi sulinersut. Taava suliarput siulliit ilaat Sisimiuni aqqusinissaq. Suliarinikuuarput nunamik uuttortaalluta. Nuna qeriuaannartoq assigiinngitsut tamakku misissorlugit. Taava nassuiaattarpugut nunaqarfinni apersuiartornikuugatta illut nutaanngitsut nutaallu najugaqartut piumasaat naapertorlugit titartaanikuuvugut. Taava aamma titartakkat computerikkut takutittarpagut. Taakkuunerusoq oqaluttuarisarpagut. Unnuk-manna isertoqarluarpa? Suu, isaasoqartorujussuuvoq, inueruttarluni innuttarpoq. Ingeniørinngorniat Sisimiut nunaqarfiannut Sarfannguanut sungiusaatigalugu taamaallutik suliartorsimapput. Suliarisimasatillu takusassianngorlugit nivinngarsimavaat oqaasertalersorlugit, assitalersorlugit, titartagartalersorlugillu. Ilinniartut ilaat Nuummiu Nukannguaq Berglund nunaqarfimmi sulisimanertik pillugu oqaluttuutilaassavaatigut. Ja, Sarfannguani apersuiartornikuuvugut aallarluta gruppikkaarluta. Taava arnaq ataasiusoq utoqqasaat apersornikuuarput. Uani illulik, illu ataasiinnaq kisimiilluni. 1974-imi oktober 29 sanaajusimavoq. Kalaallit Nunaanni siullerpaanigooq illuni cementinik sanaaq betoneq. Iluatungaa iigaq aamma betoniuvoq. Taava apersorparput pissutigalugu piumasaat suunersoq paasiniarniarlutigu. Taava paasivarput soorlu anartarfinni, perusuersartarfii, uffarfii amigaatigigaat, taava tamakkua najoqqutaralugit titartaanikuuvugut siullermik, nalugatsigu qanoq titartartarnersut imatut misilillugu titartaavugut. Taava igaffik WC-lu qanittussaannginnami bygningsreglementi najoqqutaralugu allanngortipparput. Taava suli tukannerujussuulluni. Taava imaalilluta naammassivarput. Illuliarput. Aaqqippoq igaffiup aana angisoorujussuaq WC-unganuuppoq. Taava kisimiikkaluartoq sinittarfiit pingasunngortippagut peqqutigalugu paneqarami meeraqarluni. Taakkua tikeraartarsimamik Sarfannguanut. Taava taakkua tikeraartarnissaat eqqarsaatigalugu sinittarfiit amerlanerutinnikuu aamma kingornussinnaagamiuk. Perusuersartarfilernikuuarput taanna amigaatigamiuk aamma errorsisarfik. Ima kuuginnartumik peqannginnami. Errorsisarfik maaniissinnaavoq. Arlaannilluunniit atorsinnaavaa. Taava igafferujussuaq inilu atasut peqqutigalugu iluarigamiunngooq igaatigaluni pulaartunik isigisinnaallugit. Taava nammineq aamma takorluukkatsinnik uistuumi taasartagaat sananikuuarput. Imaattoq. Uani takuneqarnerusinnaavoq immaqa qanoq isikkoqarnersoq. Igalaat angisuut. Isikkivik taava takulluarnerusinnaammat issiallutik eqqissillutik. Katerisimaarlutik ilaqutariit. Taama kiassaatilersornikuuarput illu oqorsarluarlugu igalaavik nutaanik taarsersorlugit. Igalaavigooq iluarpallaannginnata. Taava taamaalilluta illu taamatut isikkoqalerpoq. Ingeniørinngorniarlutit ilinniartunut qujanaq ilinniakkaminnut tunngasunik paasissutissimmatigut. 2008-mut utersaalaassaagut eqqornerusumik oqaatigalugu novembarip arfineq-pingajuanut. Qasigiannguarmiut aliikkusersuillutik isiginnaartitsisartut Josef Løvstrømimit siulersorneqartut taamani Sisimiuni kulturip pillersuani isiginnaartitsipput aliikkusersuillutillu assut nuannarineqarlutik. Takutitaasa ilaat isiginnaalaassavarput qulequtsersimasaat meerartaaqqaanniunneq. Kulturip unnuani pisunut uteqqilaassaagut. Kulturi unnoqartinneqarmat sanaartornermi Linniarfimmi naapinneqarsinnaasut ilagaat Rita Christensen arnaq inuusuttunnguaq USA-mi atuartuutilluni ajoqusernermi kingorna qamutini kaassuartakkaniilersimasoq. Rita sanaartornermi Linniarfimmi ilinniartuuvoq, ajoqusernermilu kingorna Danmarkimi napparsimavimmi nukittorsartilluni assassornermik sammisartagaqalersimavoq pinnersaatinik sanasalersimagami. Oqaluttuutilaassavaatigut, oqaatigisaalu kingorna naalisarlugit kalaallisut oqaluttuarilaassavagut. Hej. Jeg sælger øreringe, som jeg selv laver. Og jeg sælger dem hver dag her i skolen, HTX. Jeg går i rum nummer 007, og man kan altid bare komme. Og hvis man vil købe dem. Ellers så vil jeg sælge til SSP's arrangement i Qeqertarsuaq her snart. Og jeg har lært alle sammen at lave dem i hospitalet, og de er alle sammen omkring de 100 kroner og ikke mere. Og de er godt til at købe til sig selv eller som gave. Og jeg har nogle flotte gaveposer til, som man også kan købe. Ellers så kan jeg også lave efter bestilling, hvis man vil have noget specielt. Så kan man selv designe det, og så laver jeg det for dem. Så det er sådan cirka det. Og jeg stræber efter at købe i mange forskellige farver, fordi grønlændere, det klæder dem rigtig meget med flotte farver, og det går fint, det her. Og jeg laver alt fra øreringe og armbånd og halskæder og hårspænder. Og jeg bestiller over internettet en gang om måneden, så man kan altid fortælle, hvis der er noget specielt, hvad man vil have. Og så skal jeg nok huske at købe det. Så det er sådan cirka det. Ja. Hvordan har interessen været nu her i aften? Her i aften, så er det, der er mange, der kommer over og kigger og sådan tænker lidt, men det er ikke alle, der har overvejet at tage penge med i aften, men det har gået meget godt. Der er mange, der har købt, og jeg har sat flere øreringe op, som jeg havde med, så det går fint. Det går rigtig godt. Og jeg ved, her i byen, der er jo, man har jo ikke så mange øreringe her i byen, og det bedste ved det her er, når jeg først har lavet nogen, så er der ikke nogen, der har den samme. Eller så kan man være sikker på, at man er den eneste, der har den slags ørering. Men man er altid velkommen til at komme og købe dem hos mig. Så det skal jeg nok fortsætte med at lave. Rita oqaluttuarpoq iverutit namminneq sanasartakkanik tuniniartarlugit, ullut tamaasa atuarfimmini HTX-imi ininilu allani atuarfiusartuni tuniniartarpai piserusuttullugu aggiinnartarsinnaapput. Piffissami aggersumi sisorartartut peqatigiiffiata SSP-p katersortarfimmi aaqqissuussinissaani aamma tuniniaassamaarneqarpoq. Ajoqusernermi kingorna Danmarkimi napparsimavimmi uninngatilluni pinnersaasiassat sananissaa ilinniarsimavaa, sanaarlu ataaseq 100 kroner missaani akeqartarpoq. Rita isumaqarpoq nammineq pissatut imaluunniit tunissutissatut pisiassaqqissuusut puussaqartereertarpailu kusanartunik. Inniminnikkanik suliaqarsinnaavoq aamma immikkut kissaateqartoqarpat sanaassisinnaalluni pisisussarlu nammineq ilusilersueqataasinnaavoq, taavalu Rita sanaassissaaq. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit atorniartarpai, qalipaatinngooq kusanartut kalaallinut naleqquttuutittaramigit, taakkulu tunisaaneri ingerlalluarnerarpai. Iverutit paffimmiut ujammit nujarmiullu sanasarpai. Atortussat internettikkut pisiarisarpai, qaammammut ataasiarluni piniartarluni. Sanatitserusuttullugu perusutani oqaluttuariinnarsinnaavai, taava Rita pisiarissavai. Unnuk manna amerlasuut takkuttarput misissuataarlugillu, ilarpassuili aningaasanik nassataqanngikkaluarput, taamaakkaluartoq amerlasuut pisipput, ingerlanera ajunngilaq. Iveruterpassuit nivingatitakka pisiarineqarput. Maani illoqarfimmi iverutinik pisiassaqarujussuannginnami ukulu pitsaaqutigaat sanareeraangakkit asseqarneq ajormata, taamaalilluni pisisup nalussanngilaa kisiivimmi taamaattunik peqarluni assigineqanngitsunik. Piserusuttut tikilluaqquakka, taamaalillungami sanaassiuaannarsinnaavunga, Rita oqarpoq. Sisimiuni pisartut naggaserlugu erinarsortunik tusarnaassaagut. 2008-mi novembariugaa Qasigiannguarmiut Taseralimmi aliikkusersuillutillu tusarnaartitsimmata nipilersortoraluillu erinarsortorineqarput Magdalene aamma Arne Heilmann. Taakkulu erinarsussavaat kulturip illorsua pillugu taalliaralugulu erinniartik Taseralik. Taseralimmut tikipputit. Ikinngutit ornillugit. Qangali takusatit. Najorpilaarniarlugit. Alianaatsoq nuna. Piliniarfigalugu. Paasivik Taseralik ornittara. Taseralik illorsuaq kateriffigisigit. Soorlu taamani pisut. Aamma maani pissasut. Taakkua eqqaallugit. Illit aamma uanga. Eriagissagatsigu Taseralik. Taseralimmut iserputit. Aliikkusiarniarlutit. Maangalu iseravit. Tamatta nuannaratsigit. Inuillu qiimaqaat. Isersimaffigisatit. Illillu inunnguaq peqataavutit. Inuunersuli ingerlavoq. Misigisassat amerlaqaat. Maannami kingulliunngilaq. Katersuunnermi najuunneri. Soorlu taamani pisut. Kingumut eqqaallugit. Naapeqatigiiffigaat Taseralik. Soorlu taamani pisut. Qavanngalu avanngalu. Paasivik Taseralik.